Итоги я был на эфире Сахасири информационной бири студия Дуар Трудых. Ой, бартер, тансалтан, муниципальный там на салабы режима Сахасири Кастулу Гарбиллер Ленцем. Татулун Харал Денгарядер специалист Эрге Анан, топ Сагай Джейна Туттулар. Сахасири Нуротерен Сетти спортивной нюларга Дери Уон Конукалла, Аммалар Дебелемнери. Ойур бардарта Султан муниципальный там нахыксала бы режима Сахасирин Каздолугар биллери ленсеп. Чулан жаңыга усалдан оны нюрбага. Муниципальный терилдилерге тустах режиме киллери бару тарок сор күйстер мобилизациялыргере болбакы уоту төгүрүтерге мулларарга онна нейленилек пуннары бахартан карыстырга анан республика саппас пундатыттан үп тырылларгар көмөлөк болар. Маны серге оты егер бахар тарок куттылы үрдүйрүн учуаттан кийин онна эленеңер улустар баалыктаргар эрдеттен белемнак буларга нейленияга сырдатыр үленыгытарга сүбеленнем. Ойурхайствутын ыксала бы майгы республикадагы управление тунонна из дела министерствитин улеттере жаңыга ойур баарыгар буруйда жөнөкөдүйлөр. Билиңи тургунан уоту серега суоктук туттан баары ыппыт кийини быхардылар ойурга онна жон байгар дуулугар 1 миллиондан такса суммала корум ньоңоллубу диен экология министерствите ээтиндери. Жокускай даркылагар порум тиксерин келерин барарын төхө транспорт очираттан турарын республикадагы инфокоммуникационный технология кийинин сайтыгар көрүп көсө. Бүгүннерге Best Forum онна умный парум ден мобильный сыгырларга парумна тиксер сиддериттен видео көстөр булууга. Кийинлеттере сетте видеокамераны туруддулар, онан өрүт ураан ордук элбакмасына мустар кемигер жон видеону көрөн ордук табыгаста кеми талалларгар көмө ама булууга. Вот и система сюрин, аналоген сол брабла тенкахини, он на Эльбах Джон Серге Мустар Сергер фото-видео фиксация один был. Но букинерга бихи улехтер бит кюхюнен, губурсит улехтер кюхюнен. Видеокамера туроду бут, духач сволах хартына не берет. Анагыз, анра берек тугар была мытыгар бар. Бу хайынутун ото егер механава реализациялык бетеганы. Сагам сергер телдиле кайсылар чаана жон үтүгөн туттараллара касеме түгүл элбете ден тыкайсыты министерствете этиндерер. Ордук элбек үрүңелгене амма кебеи нюрба каңалас чурапчу улустары ыллар. Республика дүнөн быйылгы былан хетту онагыстыгынча 565 тонна үт, сыл саланыгыттын жүрбе 1 тыгынчатан такса ыгынна, эти сыллагы былан сүрбе хетте бырыгына. Бу былырыңыныкыта теңнедека балтара тыгынча тоннанан элбек. Быйыл республика бюджетүттен муниципальный терилдилерге үйтүү ыгынга онна үрүң аы астырга 2 кыла хетте дээте миллиард солкубай көмө быгытынан тырыллар. Билиңге тургунан 1 кыла 9 дээте миллиард солкубайда көмө оңоголунна. Татулуун каралдыныгыр улахан тутуу бар батага ыраатта онон ычат да түптөн олох суйбат түбелтете агыяга суук. Бу кыалганы быхаарарын неттен 2015 жылдан үгүс туруурсуу түмүгер эдер специалисттерге анамы же тутууда сагаланмыты. Бээге таттатагустар бөлөк бетсалгыр. Каралдан улуус кенеттен 104 км ичи алдан эбердүгөр турар жогус нэхелек. Айылгатын келете салгынын ыраага маннолох суйбут жон кутун тутуун тутар. Кендеги салларга нэхелекке эдер специалисттери олохтор сыллаах буланнаах үлө түмүгер төт квартиралаах толорук аччылыла же ситен котон тутуута түмүктенне. Жебит ийени 106 квадратта. А так булана бидди 4 квартира бар, 35 квадраттарда. Харам устатын булана базальт, утеплитель. Үйгө даңа булана опилка, то хахалы. Бетестин өзүн тулуякта. Же турар сире бер табыгастах, эргичи бары социальный объекттер, ого ойнур буласаакката бел ыгык түлгөтө кытта кеккелеспиттер. Же хайыттаргар үлөнү сынылаңы теңге жүрөлүлөргөр сөптө условия олоктонмут. Оскола учутолдора основной пирехтактар, аны тана көн келдактары күнүстөрүн туттар ыкпыт. Аны то бу жага тонар каралдан бергерлер бер үчүн мөтөлөтүлөр. Анан кажысты өттүгөр. Как нахтара, я бы чем-то
Джейгер кирдеха сибиэхэй мастыта саба берер. Бэй жонын элитин салахынын эрэммит алаха дже, чахчы да жолу этаболар аналанмытын бүйінгі күн ғылжыттыра бәлетілдер. Эдер үтчаттабы манна тоқтон, олоқсуян барықтары ден туп-туп-туттар. Онны бұ кенағаскетен кәскелі дже бұлы тұрдын ден бағана ханабын әтәбін. Бұқұрдық Россия бастың ұсқуатын атын сүгір өрек қығалақ, үлігіт үтуеті жонноқ сәтгелің жоғыз төлбәға, мантанала ұтчат үлілі келерігер ұлықсия қағаларығар бастығы қарды оңы ұлынна. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Бұлғытын орта анал өрекі тұттар сәтчілер документерін сударствыны өңе порталын өңе тұттарықтарын сөп. Ол күдің 5 ең сүйірбейіз күніттен орта анал өрек қығаларын абитуриянлардан документерін қомиян сағалатылар сейілі Иван Яковлев материалығыр көрің. Орта анал өрек қығалар абитуриянларғанан аңырын тәләтчар еділер. Аматтан сылжар Ольга Никифорова Жакускайдағы медицина колледжігір тұттарса кәлбет. Кене оғардағаттан біраз болар бағалақ. Сестринская делала юрдем. Бем сестра была хмарова, а тут же на каком лехер инди курдук. Кредах потен типа брас была хмара этим. Оттон атер ген и детигер юретер жукускай дага кооперация коллега был бюджет месте тигер обсе сюсюр бесту жону лега. Ман Сергей кетахтен юренен балахтартан эми документнары тутухтара. Был гатта лицензиялам мы информационные технологии уретенеребит, о курдук биеге оголор бутите IT хакатон нарга конкурс тарга каттан бейлерин кухана хухту кардерин эреглер. Келер уретчылыгар орта налыдага бюджет сотугар опция 6 тынча 400 сүрбекки местене тырдылар. Мантан 3 тынча 30 местете 900 класс кенне туттар сачыларга. Бұсылғы дері документары өзгі көбілі бұд көмағынан тұталар бұд әбет болақтарына бұйылғыттан алта ортанал өріққығыта e-yakuti.ru ден сударсынай порталының тұтар болулар. Енекеден маннық неманы бары өріқ тәрілтелергер келлерер бағалақтар. Үйес айдан олы қамыта оларен өріқ тәрілтелері саңа иделер келлерін береллер. Саңа алты әділі бұл, ол құрдық докер-механизатор, лаборант-аналитик, информационный система обеспечения градостроительства. Алты аңа специалист набордынар бұл. Маны Серге отыын сүрбе 5 күнттен кейін тұтар қамығыя үләтін сағалы. Маннал ұстарғы бар орта өрек қығалары документары жокускайға келін кооперация коллегер тұтуқтарам. Оттан бітәкте ақтымік атыржағын сүрбәхіз чығылаларғыр тақсығам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениеті, Жокускай. Республикада бір кыржаға скорыты бүлі бұйыл 305 сылын туылары. Бүкінгі ана нарас тәрәхіннер сылы сұпты болалылар. Старый город ден бүлі исторический микрорайонығыр бүлі қағын жеті ден. Қағақ олар бүджетін интерьерін майғыннатар экспозиция арылынны. Беге бүлі тәғы ұстар бөлік петсалғыр. Николай Расторгуев 19 сүйебітегер ағатнан әксе Расторгуевтің бұ жені тұп бұттыра. Оны манна бастығы мағығының әнәрі бұттыра. Оныттан кенға Николай Расторгуев бүлі өкіргін 200 гілдейла олған тұғыттырттан бейдістері болып бұта. Город 315 сылғыр аналлах мүріпіриятлеріптен бейдістері болар. Оныттан бүгіннерге қорап бұтты ебілейгер жонсарға олысқоқтақты күттір ол бөлетінен бейінгі көсігеме болды. Бүлі қағаған жетеден экспозицияны Петер Старауата атынан музей үлеттір аттанған аттыран тұрырдылар. Бар экспонатта бұрлара 19 сүйебір ер тұттылды бұтмалылар. Экспозицияны ергер бақ емістен 5 сәргақтар әңі сұрыттылар. Бұл экспозицияны бүлі тәғы Петер Старауата атынан қырай өрдер музей фонды тұттан. Оны бұл бүлі қорат күржағыз олықтақтыры қағақтар потомықтары бер бітмаларынан онына олығыран оңғылынна. Оны өсі дағаны маны көрінілер, қорады олықтақтыры бұлыргы малдары музейге бәліқтектері дейханы бін. Бүгін өсі бейіс оның тірі әні тұлына. Ленин болысыдығы бүлі қорытың қытысы ғында қораттар, ұлыстыр аттыры сұрылы бұт үйінек тұрылуынна. Мұны тағынан қорат кейінігі басы сәнна бейіктір, мұны памятниктер аттыры сұрылы бұт үйінектерің оғылынылар. Бүгін бейге бүлі қоратқа үйбілей бі чәрчетінен указателер енірі біт. Бұл указател қорытылықты оқтырғар, үтчаттарға, оны ғылжеттарға, ананығыға. Бұл указателерге онығыз қорат, оны кеселеніне керді. Ол күрдік республикауыд бес күт жағас қораты.
onda bu bülü oçutağı okurgar kirer uluslar sıkıntırdara. Bülü lohtu ahtıra yübeli dasıl gösüdül bea on rohtıra, kora çelgesi dırır güz küme bu lohtıra. Zahabı Dusov, Sergey Nikolayev, Bülü. Saha Serin Nurotların sette sportivne oynularga deri 10 konuk kallı. Ammalar bıyılgı sıl keteyle sportivne terehenigar töhe belem olur olurup. Bu tuğunan beğe ammatağı bir idilaktır belemine ait materiallarga. Ammalogar otoyen 3 günüden ağız günüger deri Saha Serin Nurotların sette sportivne oynulara ıdılar duralar. Keteyle terehenge 35 rayontan 3 tığınçattan taqsa sportsmen, etenine 15 tığınçattan taqsa ğılcıt kalara güdüller. Bir bilgin bu plaşatkaları, kurahtı iyi plaşatkaların bilim netibit. Onu tağının bulanı bu duruşba spor kompleks kemiğe bilim netibit. Onu tın bu tutu çağır eter bollak buna adaptivne zalı bu bugün komisyonan baran priyom kılık tağpıt. Onu tın bu çapçılgan zalı gar bulanı bilgin suyahan tarahan ülete baratırar. Onu tın tas ütügar sebepkel odullar kalır. Tın o senen selim bu iminle Arayon blogosuristova lovagıtı biten ete kanada uluz jöne hergete bari kıtınılar onun tügenden tuhana kenderge maqtan ekmin baravın. Ammalar oynuyorlar ürdük tahımına ıtar sıltan tüyünleri künüstleri tübügüreller. Ügüs elbe hırahırdı tüpsarı ülelere sıl ustata tihigin bıspakka ıtılınılar. Ündak üske bir minah cevut. Kriyye ıtı aranına tabu. Amma ıt nehliyega tüpsarı kösüylerden tuhgar haz bildiği hanatın uğran. Bari bir kez duyulduğu kamsı geçebi. Nastro ötten üçüye, bari bu Allah göz keme bu olan üleli geçebi, kıkpıtınan. Doğuk bar, bula anlamı düle bar da bara niher. İki solusta da katespe sportivne anyolar bıt sağlananlara bara soğa 10 konu kalla. Manıqıl oktahtar terehini 90 Allah görseri sılcaları. Dolguyen turan keteha geçebi, onda ton kürak tehini körer, ton bağı var bulacak. Onda nastroyeni da anı bu kötü günler. Onda da bu ammavut belimlenere uzu köstür. Min sanabar amma kerkey bir tağay. Tuğ bu onyu bolara çok habita biller. Ulusalar kerkey bitter ağay. Kas kardı ayın ha şöyle sebekkiler. Subu kurduk ammaluğa onyunu itarga belem olurur. Satırga minan ulahtı ahtar bastakı ılcıtları görsüktürem. Tamara Simitanina, Mikhail Mşanov, Saha Televideniyete amma. Республика өтсөнүнүн беге кампаниядын интернет сайтыгар агын көрүң эстиң, этенге булуң көрсөк кадирим.